sa paagi po kang espertos ni Congressman Arnie Fuentebilla, magkakaugwa kita kayo ni kang siring na proyekto sa satuyang sa diring Banwaan, sa Banwaan ni San Jose. Ang pigpapangarap po kang iba na pinagtutuga pa sana, ginigibutan na po ngunyan. Ang housing, bako lang po sa itong structure na harong, kundi po, it's about human settlement. Diyos maray na aldaw po sa Indogabos, yaong kitagdingon yan sa Barangay Cuyawyaw, Tigaon, Camarines Sur. Parte po kan sa tuyang trabaho ang pagbisita ta sa proyektong ini ni Congressman Arnie Fuentebilla, ang housing project digdi po sa partido. Padagos kita nagbibisita, tanganing mahiling ta po ang update kang trabaho. Parte po ini kan sa tuyang Serbisyong Gerald Peña. In my experience kang panahon ni Vice President Jojo Binay, the term of Assistant Secretary Wimpy Fuentebilla, ako po ang kaiba-iba ninda kato sa pag-implement ng mga housing. Iba-iba pong klase kay kaning housing. Ug ang housing sa mga formal sector, arog katong mga members kang Pag-ibig Fund, itong sa informal sector, mga drivers na dahil nagko-contribute sa Pag-ibig, ang nagpapapa-implement po pa kayan itong Social Housing Finance Corporation. In particular po, digdi sa tuyang proyektong ini ni Congressman Arnie sa bilog na partido, project po ni kang National Housing Authority. So, uga po igdining mga recipients na dumampo sa mga karapat-dapat na tawanan ng housing project, arog po kayo ning nahiling tangon yan sa likod. So, ang pinakatrabaho tadigdi bilang nasa opisina kita ni Congressman Arnie, makuulam po igdi sa Tigaon, kundi uga po kitang ning ongoing negotiation po sa Goa, sa Sangay, asin sa iba pang Banwaan, ngapit pag-abot ng aldaw sa Banwaan dining San Jose. Ini ang pinaka-istruktura kang harong na ginigibong niya nigdi. Kung mapansin po nindo, almost 10 by 4 ini ang size niya. Kabali na duman sa banyo and may proper ventilation. Pwede ini sa sarong sadit na pamilya sa pag-upoon-poon. Arog man po kani ang satuyang pwedeng mangyari sa San Jose, tauga kitang ongoing negotiation mo niyan. Actually po, nagkakauga na kita ning pagkaulay sa sarong may sadiri kang daga para matauan kita ning site. May ongoing negotiation po kita sa National Housing Authority sa paagi po ni Congressman Arnie Fuentebilla. Mabot ang panahon po si mga karapat-dapat na tawanan kani sa Banwaan ng San Jose. Mas gusto ko po na matawanan ito pong mayo pa ning pagsadiri na magkaugaman sinda ning digdidad, na mag-uga sinda ning sadiri nindang istara na maapod din sa inda talaga. Ini po bakong basta-basta na infrastruktura. Kumpleto po ang hapkan ni, typhoon proof po ini. Ang pintuan po, mahiling po nindo, magayon po ang pakagibo, pati ang bintana, may labahan, may linya ng tubig, may linya ng kuryente. So, uga po nining allotted spaces din po para sa mga park, kawatan kan mga aki. Uga po ning spaces para sa chapel, kung saan kita pwedeng simba pag Domingo. Uga po ning dikit na satellite market para kung saan sila magsaod. As in, ang pinaka-importante digdi, o ganing signal ang telepono sa code, pwede sindang duman sa pinakaharaning transportasyon na makonect sa inda, pasiring duman sa Banwa. Yan ang pinakamagandang. Kung gura no ta po sineryoso ang satuyang programa sa salud, asin ang satuyang pagseryoso sa pagtaon ning kabuhayan, sa pagtaon taning proyekto, arog po kang pagkonstruir kang nato Usabang Road, pagpropose ta ng airport na ma-generate ning trabaho, siring man po kita kayang kaseryoso na magtao po ning housing project sa mga tao. Ang pigpapangarap po kang iba na pinagtutuga pa sana, ginigibutan na po ngunyan. Asin pirana sa ng aldaw, ini po mamamatian kang gabos na namamanwaan na karapat-dapat na magkaugwa ning sadiring harong dyan sa satuyang Banwaan ning San Jose. Ini po gari ang sa indong lingkod, Gerald Peña.